hommikust! Ei, kohviga peab olema tere hommikust. Nüüd on tere hommikust. Good morning! Let's get shit done! We get shit done all the time! Mina mõnni, see kuradi... Kas sul hakkab antan või? Piip! Nagu te näete, me tulime linna pildistama praegu koos... Catherine Michelle! Isabel Berg! Karin Vahi! Model right now! Yes! Very model! Okei, okay. Anyway! Ja me tegelikult, meil on üli palju teha, kuna õhtul on see üritus. See üritus tuleb mega lit! Fuck yeah! Tramm võiks nagu nüüd tulla nagu. Magic! No go, no go! Tramm number 4. Vaata, me teeme kodus pole. Oi, blaa! Mis siin toimub? Shit! Kus on Ketter? Siin! Oi, blaa! Oi, blaa! Niimoodi otse välja lihtsalt. Nagu juttu oli, siis meil toimub täna siin pijama pidu. Üli lahe. Let's see what's gonna happen. Mida kurani? Et tantsima blond pif peipe huulepulk Anu Saagin kuskil väga kaugel rim peipe modell Paris Hilton. What? Nice. Tehke. Okay. Uks läks lahti. Panda on siis Semu Alex Akson, kes on Sushi Panda turundusjuht. Ma turundan. Jaa, ta turundab. He hooked us up, nii et... Üli kõva appi, kui ebamugav see on. Oli tore. Hommikul näeme. Good morning!
Ketterille tuli ite, me võiks terve suve vlogida, iga päev. Nagu... Mitu päeva suves on? Mingi, ma ei tea, 100 või? Ja mõtle nagu mingi 90 vlogi, mis meil oleks peale suve nagu vaadata igapäevast mälestused, mis nagu me ei mäletaks nagu nii 10 aasta pärast. No midagi ikka mäletaks, aga kui me saaks seda kõik üles filmitud ja pärast mingi vanad oleme, mingi 80 ja tuleme kuskil kuradi vanade kodus, siis vaatame neid vlogi, mis me kunagi tegime ja siis naerame neid üle ja paneme hullu. See on, see on väga suur vastutus, aga we'll think about it. Yeah. Igates me oleme praegu Nopis, sööme hommikust või see on juba brunch või lõuna või mis iganes. Ma ei ole kohvi saanud. Nüüd on tere hommikust. You know it! See on Anna Brit, see modell Anna Brit. See on Anna Brit, vetsa. Oh my god, see pilti võime teha. Oh my god, oh my god. Ole tubli. We love you. Järjekordne edukas vlog on tehtud ja mis ma oskan öelda? Ma olen väga, väga õnnelik, et see üritus, mis me korraldasime, tuli välja. Seal olid nii lahedad inimesed ja juba palju nalja sai. Mu lemmikus oli kindlasti see katusel tantsimine, see oli tõesti selline feeling alive. Ma ei hakka midagi ilustama. Ma olen jube väsinud ja jube magamata sellest nädalast. Nii palju asju on lihtsalt korraga tulnud ja üritan praegu nendega kuidagi hakkama saada. Lihtsalt peab haigelt pingutama praegu ja keskenduma asjadele ja. Mis veel uut vahepeal on näiteks see, et ma tegin teise Instagrami kasutaja. Hakkasin veits rohkem pildistama. Mul on tegelikult pildistamine juba pikka aega meeldinud, aga ma lihtsalt pole võtnud kätte, et nii-öelda teha üks korralik kogu nendest piltidest. Mul on lihtsalt need kuskil igal pool laiali. Ja ma lihtsalt mõtlesin, et okei, korralikud pildid järjest, let's go, et saaks mingi portfoolio. Samamoodi videotega mul on praegu päris palju projekte tulekul. Mitte otseselt minu selle kasutajaga seoses, aga lihtsalt nii-öelda töö. Järgmine nädalavahetus ma olen näiteks Leetu. Nii et jah, ma üritan kuidagi hakkama saada. Igatahes, sõbrad, semud, emased, isased, kes iganes. Aitäh teile, et te vaatasite. Stay cool ja get shit done. See you soon!